Құрметті балалар, бүгін елімізде үлкен мереке. Біріншіден балаларымыз, ата-аналарымыз, ұстаздарымыз асыға күткен бірінші қыркүйек жаңа оқу жылы білім күні баршамызға құтты болсын. Екінші және үлкен мереке әріптестер президентіміздің бастамасымен жүріп жатқан жайлы мектеп жобасы аясында беріліп отырған алғашқы заманауи мектебіміз. Барлық балаларға бүгінгі мектептің алғаш рет басып отырған балаларымызға үлкен сый деп ойлаймын. Қуаныштарыңыз құтты болсын. 2024-2025 оқу жылының 101-ші мектебіне бүгін 1-ші қыркүйек күні өтіп жатыр. Біздің мектебіміз биыл 1-ші рет ашылып жатыр. Біздің мектебіміз жайлы мектеп. Жайлы мектепте биыл 4300 оқушы қабылдадық. Оның ішінде 600-ден астам оқушы бізде 1-ші сыныпқа барды. Және де 1880 оқушы бізде қазақ сыныптарында, 2400-дей оқушы бізде орыс сыныптарында, 200-ден артық мұғалім биыл жұмысқа қабылданды. Это новое 1 сентября для меня, и я переполнена чувством такой гордости за нашу страну, которая воплотила слова Абая: «Лишь знанием жив человек, лишь знанием движется век». Открытие школы – это и есть доказательство нашей состоятельности, нашего будущего и наших возможностей жить, думать и размышлять. У нас новый масштаб образования – это образование, которое будет касаться всех, справедливое образование для каждого ученика. Будет изучена индивидуальная траектория каждого ученика, и каждый ученик будет получать качественное образование. Самое главное, мы рады данному проекту, что данный проект запускается по всем регионам Казахстана, что такие школы – это не одна такая школа в городе, что их открывают по всему Казахстану. И самое главное, что необходимо как можно больше увеличивать такое количество школ. И в целом хотелось бы отметить, что начинается новая история, новая страница в нашей молодой столице, когда здесь, помимо всего того, что у нас мы имеем в части инфраструктуры города, то мы еще имеем прекрасные школы, где дети сейчас начинают открывать для себя страницы знаний, страницы жизни именно вот с таких прекрасных учебных заведений. Бұл мектеп маған өте қатты ұнап жатыр. Жалғыз маған ғана емес, барша ұстаздарға да және оқушыларға да ұнап жатыр деген ойдамын. Себебі мектеп жаңа болғандықтан жаңа оқушылар жиналады, таныстықтар құрылады, жаңа мүмкіндіктер ашылады. Және маған бұл мектеп қатты ұнады. Мен бұл мектепті толық аралап шықтым. Мектеп толық заманауи заман талабына сай салынғандықтан ағылшын, биология және химия тағы да басқа пәндерге арналған арнайы жеке мамандандырылған кабинеттер ашылған. Және бұл біз үшін, жастар үшін өте үлкен мүмкіндік.